Mkulu wa chipatala chachikulu cha Nkhotakota, Dr Jacob Kafulafula, wati anthu awiri omwe afa pa ngozi ya ndege yomwe yachitika mboma dzulo ndi nzika za Zimbabwe ndi Netherlands. Akafulafula ati omwe afa ndi Afungei Jonathan, azaka 50, aku Zimbabwe. Omwe amayendesa ndegeyo ndi a Frisco Western, azaka 29, aku Netherlands, ndipo mmodzi wapulumuka. Omwe apulumuka ndi Charlotte Lemstra, azaka 22, aku Netherlands, omwe mwamuna wawo wafa pa ngoziyo. Iwo ati matupi anthuwa akuwasunga pa chipatala chachikulu cha Nkhotakota. Pali malipoti wokuti yemwe amayendesa ndegeyo adakomoka nthawi yomwe ndegeyo idali kuuluka mmwamba. Anthuwa akuti anali wozaona zokopa alendo ku nkhalango yotetezedwa ya Nkhotakota ndipo amapita ku Liwonde mboma la Machinga. Nduna yoona zokopa alendo, a Vera Kamtukule, akuyembekezeka kufika mbomali kusatira ngoziyi.